Abantu abashanga omu tauni ya Biharwe Mbarara ahi pooriisi yaabaha amaizi n'ah'okuhuumurira n'okwongyera kubashomesa okukozesa gye enguuto beitu baine amatsiko ngu ekiro eki nibaija kuharasanga kandi nibagira ngu tihaine owaaremirwe. Kajara yaitu twena turi hamwe aha tiimu egyo kugira ngu obumwe bwaitu bugumeho butureetere okuteetanisa kandi entunguka ekabaasa kwebaganisamu. N'ahabw'ekyo nitusiima abaatakireho. Mpasya emyaka mushanju nintambura nza Namugongo. Kihango munonga okutambura kwaitu n'okweshaasha munonga kureebeka ngu twirira haihi na Ruhanga n'okumushaba ebi turikwetenga. Ninsiima Ruhanga so far owatuhitsya aha. Tukatandika orugyendo rwaitu ebiro 19 twija nyimwabazyo twahika Rwemiyenje kandi twahumuriraho omu mwazyo shaaha ishatu twarugayo erizooba nibwo twaba nituhika aha shaaha itaano. Aba hoona ku barikuhika omu myanya y'okuhuumuriramu batunga okujanjabwa okuruga omuri bataahi baabo ekirikubanguhiza orugyendo. Come and draw me a picture. Ahu turi nibaheeta Biharwe. Pooriisi ya Biharwe yatugira ngu abaramagi b'ebiro 36 okuruga omu disiturikiti ya Ntungamo nibo baaherize kuraba omu mwanya ogu kandi abasiima obuheereza bwa pooriisi obu yaabaha. Beitu ncwiremu kuba omuramagi omurundi gwangye gw'okubanza kandi ngyenzire na parish eya Kagamba n'obu ndi Omukristaayo. Kandi nyine amatsiko ngu ninza kuhikayo. Mbwenu omu rugyendo nitubuganamu ebintu bingi ebi turikubugana obundi ebi turaabanisamu twaba nitugyenda kwonka ekihango munonga ekirikutuyamba n'okushaba. Hati nyine emyaka kinaana n'ena kandi hati okuramaga kwangye nkatandika 2012. Omugandi, abaramagi abarikurenga 190 okuruga omu disiturikiti eza Kabale, Rubanda na Kisoro omu itwaya erya Kabale Diocese nibo batandikire orugyendo rwabo rw'ebiro ikumi okuza Namugongo okukuza ekiro ky'abajurizi ba Uganda. Aba basimburira aha kashozi Rushoroza shaaha 11 z'akasheeshe kandi aba beebembirwe Alfonso Biraaho kandi ogu yaashoboorora ngu nibaija kwemerera omu myanya etari emwe n'emwe bahikye Namugongo ebiro 31 Okwakataano 2024. Rwanda abandi baruge Kabale obwo turikuza kujoyiningaho n'aba Rukiga disiturikiti. Mwine bangahe? Hanu yaaba nyine aba twine 190. Musiimire okumpeereza omurimo, abantu ni baingi bashomire bataine mirimo, so nyowe nimusiima ahabw'okundinda egi myaka yoona kandi n'okumpeereza ekiconco ky'okuramaga. Kandi nimpamya ngu ogu tigw'okubanza tigwakashatu, kwonka ninshabira ensi kugira obusingye n'amaka gaitu n'emirimo yaitu ei turikukora kushanga nitubinga rwango omu nsi omu. Omu baramagi aba harimu Abakristaayo bataano okuruga omu bureeberezi bwa Kigezi Kandi omuramagi mukuru aine emyaka 82, obwo omuto aine emyaka 17. So omu kuramaga okwo ogobeiremu ki iwe nk'omuntu? Well, nkanywera sirimu yaki tihaine mahe yagwire nkanywera omugongo kuruga aha kuhika nanka nyakabaraga ahaiguru gwakira. N'obu orugyendo rwabo rwatandika n'embeho y'amaani hamwe n'oruho, aba baagumizamu n'obumanzi kandi twamanyisibwa ngu baahika Rukiga nibaija kwegaitwaho abandi baramagi. Gashakwa Ruth Nuwamanya na Job Namanya.